Para aquellos que me siguen de algunos años sabrán que no he cambiado de teclado desde el inicio de los tiempos. Lo más cercano que llegué a hacer fue cambiarle teclas, cable y el Blue Tape Mode, el cual no ayudó tanto como esperaba. Pero cracks, era tiempo de cambiar. Poniéndolo en palabras godines, me lo merezco, para eso trabajo. Y en mis propias palabras, soy un pichi responsable. Jejeje. Porque por $189 más $22 de envío, no sé qué tan buena decisión fue para algo que tu máquina ya tiene integrado. Pero, hey, ¿qué es la vida sin caprichos? Comencemos a hacer el unboxing. Como verán, viene bien empaquetado. Se ve que esos $22 están bien invertidos. Tardó aproximadamente semana y media en llegar. A simple vista no se nota ningún rasguño. La caja viene con este ligero plástico y la caja como tal se siente bastante premium. Oh wow. Ya encontré un pequeño doblez, pero nada grave. Me encanta que las letras tienen ese pequeño efecto de rainbow. Se ve bastante cool. Tratemos de abrirla para... sigamos tratando. Oh, there you go. Lo primero que nos encontramos es este pequeño manual que claramente tiraremos a la basura. Viene con un cable de USB-C a USB-C. Se siente bastante suave el tacto. Me parece le llaman cable trenzado. Me vino en color azul, aunque en esta toma se ve negro. Trae algunos tornillos extra y gomitas de repuesto para ponerlas bajo el teclado. Se agradece bastante. Si eres usuario de Windows, viene con teclas adicionales de inicio Alt e Insert. Hagamos a un lado el teclado mientras tanto y veamos qué hay bajo él. Trae esta guía rápida en la que vienen algunos comandos para ajustar las luces, entre otros. También trae este extractor de teclas que se siente bastante rígido, un destornillador, una pequeña llave Allen, este extractor de switches de metal y parece que es todo. Ahora por lo que venimos, el único, el inigualable Keychron Q2 QMK Custom Mechanical Keyboard, que por cierto venía con un tornillo de fuera. Esta versión es la que trae la perilla, color Navy Blue B con switches Gateron G Pro Brown. Está algo pesado. Según la página oficial es de poco más de 1,5 kilos. Maigos, no voy a mentir, los materiales se sienten super premium. Bueno, más le valía con ese precio. Notarán que la parte de abajo es un imán de huellas, pero nada que me afecte. Yay, ya encontré dónde irá el tornillo. Lo pondré de una vez. Girando. Listo. La base es de aluminio y citando de la página oficial, toda la pieza está fabricada con aluminio 6063 que se procesa mediante mecanizado CNC, pulido, anodizado, pulido con chorro de arena y se somete a 24 etapas de fabricación más para hacer la obra de arte que es el Q2. Oh wow, inspirador. En la parte de atrás tenemos un pequeño switch que nos ayuda a cambiar entre configuración Mac y Windows. Las teclas son PVT, las cuales tienen resistencia a la asquerosa grasa de tu mano. Se siente bien al tacto y previenen que las letras se comiencen a desvanecer. Como les decía, esta es la versión con perilla, la cual es configurable, se siente bastante sólida y al girarla hay una pequeña tracción en cada paso. No sé si se alcanza a escuchar. ¿Y qué decir del RGB? Tiene múltiples modos, todos geniales y con un brillo bastante fuerte. Si lo notas muy brillante o pálido, lo podrás ajustar a tu gusto. Pero bueno. Ya sé que muchos de ustedes vinieron a escuchar cómo suena en lugar de mi castrosa voz. Así que aquí lo tienen. Y bien, ¿debí haber gastado los $189 más 22 de envío? Probablemente no. ¿Me arrepiento de haberlo hecho? No en lo absoluto. Creo que es una hermosa pieza de hardware que tiene todo lo que buscaba. Y después de 5 años ya quería hacer un cambio. Y vaya, qué gran cambio. Espero que este video haya sido de tu agrado y nos vemos en los próximos. Bye.